Sai keklem kecheng ahut pen jongsi selam pameme pulote mo aphi akesung dokok titi. Sonsi Krongpli atovar keparlo Section 5 Volongkom Aji Patradisa along kulat kebi adim lang keplengset ajok hur chodun. Krongpli atovar Section 5 keparlo Patradisa along pini asap sovet arve kejang penta tovar lapen kulat along lang kanglum ajok kulat kebi atum kasiksak thekponlong. Bangso alang kanglumpon ke isi tovar kaselam atum culvert mate lang kepale adim kebiponpedet ajoksi lang inglum nangkoklo. Lang kelet hai kave ajok pusi tebok terai atum pen pachinipon. Jongsi non ma asap sovet arve kejang pensi non lapuson akesung kephonang pulo tangte ephrangsi arve kejang kelet lang. Lasi prapjin pen lang kepale adim nangselam pitha pusi ningjepon rangti. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.